Halo teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama channel elektrik. Di kesempatan kali ini saya kedatangan satu unit spare aktif dengan kondisi belum tahu teman-teman, karena ini kebetulan baru datang. Jadi saya akan coba dulu atau kita tes menggunakan adaptor agar kita tahu kondisi spare ini teman-teman. Baik, langsung saja kita akan coba tes menggunakan adaptor, karena di sini menggunakan tegangan 12 volt. Jadi kita perlu untuk menggunakan adaptor yang outputnya 12 volt, karena speaker aktif ini seringkali dipakai pada mobil, jadi kita perlu untuk tegangan 12 volt. Untuk pengetesan saya akan sambung dulu di antara pin negatif positif berikut rem. Jadi pin rem dan positif kita jadikan satu atau kita menggunakan kabel. Nah, seperti ini penyambungannya, kabel hitam di pin ground, kemudian kabel merah di pin P+, lalu pin rem dan P+ kita jumper menggunakan kabel teman-teman. Di sini indikator power pun sudah menyala, tetapi tidak ada suara sama sekali teman-teman. Tetapi saya juga curiga bahwa kerusakan pada speaker aktif ini diiringi indikator redup. Apakah di speaker aktif ini ada salah satu komponen yang sudah short teman-teman. Baik teman-teman, untuk mengetahui kerusakan pada speaker aktif ini saya akan buka dulu, dan buat teman-teman semuanya jangan lupa like, komen, dan subscribe. Saya ucapkan terima kasih banyak. Setelah mesin sudah kita buka, kemudian langkah pertama saya akan coba cek di kabel speaker. Begitu kita cek di kabel yang menuju speaker, dan di sini ternyata speaker masih bagus teman-teman. Langkah berikutnya kemudian saya akan coba cek di transistor final. Apakah transistor final ini kondisi sudah mati atau masih bagus, jadi kita perlu untuk pengecekan teman-teman. Begitu melakukan pengecekan, dan ternyata salah satu final ini ada yang setengah short, jadi dua-duanya menggunakan NPN C5198 teman-teman. Baik, langsung saja saya akan coba menggantinya, mudah-mudahan kerusakan pada NPN ini teman-teman.
Baik teman-teman, setelah pergantian final sudah selesai, kemudian waktunya untuk pengetesan. Maka setelah kita pergantian final, kondisi bakar aktif ini normal kembali, dan di sini sudah saya nyalakan, indikator pun sudah menyala terang. Begitu saya sentuh di bagian input juga sudah ada sinyal audio. Mudah-mudahan sudah kembali normal teman-teman. Baik, sebelum pengetesan maka saya akan pasang dulu ke boxnya. Setelah pemasangan mesin pada bodi, kemudian waktunya untuk pengetesan teman-teman. Oke, baik teman-teman, setelah pengetesan dan alhamdulillah sudah normal kembali. Jadi kerusakan pada transistor final ini yang sudah setengah short sehingga menyebabkan speaker aktif ini tidak ada suara. Baik, itu saja video kali ini, semoga bermanfaat buat rekan-rekan semuanya. Terima kasih banyak yang sudah menyimak sampai akhir. Jangan lupa like dan subscribe, aktifkan juga notifikasinya agar tidak ketinggalan di video terbaru dari saya. Mohon maaf jika ada salah kata atau salah penyampaian, saya minta maaf sebesar-besarnya. Saya akhiri, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.